Na phattheina abonchan simin ti hi. Houbung la kile lang chungin Pathen jana bon kai ding su ke u hin. Pakai thilbol cheng chu kidang sa nate. Cake cutting hi ding jeh a hi, hiche masanga hi kanun maicham semna abol ding, aban hi cake cutting hi ding jeh a hi cake hi tilamdoh hung doh thei ding ham. Ready sam nom ta. Hitabang phat pha ding, jan na phat ta kei a. Eimusah u. Eite pau pau Pathen thangvahna kipeh in. Tuni kiti phat ho hi kimu nom hetna hijongle, Pathen in eitoipeh lou diu ham, eitoipeh diu ham ti jong hete hipoi, neipoi poi, Pathen koma taona akinei dingin. Tunia, kei le pa kona, lai deu ga masapen, kachanu. Amin hi apa in, anu Len min, anu Len chu apa dinga kanu ahi, kanu a pang ahi ati a. Ana simdoh, ana vahdoh nu, Robin Khonem, Lamphulum nu. Ama min akilosah a, Nenjaneng akisah ahin. Ahile, Guwahati gamsung uva, keima CRPF a chomkhat, staff nurse a kana pan a, kana toh lai ahin. Chulai chun, Kerala ho Thangkhama kiti khat nursing sister kanei uvin, ka in u jong chu, achunga noi, ama achunga chenga keiho noi a kachen u. Keiho Nenjaneng tah kikou uvin, nangho min hi kasei thei e, ken min khat kapupi ding ahi tin, Rosemary tin akouvin. Ahi chun tuchan dingin, mi jousen Rosemary, Rosemary tin asei uvin, kanu kapa damlai a chu amaho, kachate hi atamjo a, are a Mary, anu neo te ho le pi le pu ho ma, Molvem a, ana um ding ahin. Kanu le kapa chu Lamneng nu le Lamneng pa tia, keinu le keipa a ana kikou chu, kachanu min in atel uvin, Mary pi le Mary pu tin ana kou uvin. Hiti chun ana het uvin, apu te pi te hon khulanga ho jousen jong chun, Mary chu ahe soh kei u hinlou le gol jong tampi ana nei in, ahivangin la, phat hung che che in, tuni hin hiche muna, ama he, kachanu he, Mary nu, Mary pa tia eihe chu sopi le nao tampi um jongle, kakouvin apu te ho jong hung le kigouvin, ahivangin apu neo te ho khat, damthei lou khat kaumpi uvin kahung doh jou lou diu ahi te ti chu akija in, thamo kasa ta lheh jeng uvin, ahivangin la, akikou dam ho hung jou lou jongle, sopi le nao tamtah, anu te, apa te, ahilou le, a u nao te ho, hiche muna, kum muna cheng ho, kum mi, gamsung mite hon khatecha a, hiche kachanu kin neocha khat kibol hijongle, nei hung oppi ho hi, nalim u namel u kamu a kahile, lolhing kakisa mama, kakipah le, nabonchauva chunga kipa thu kahin tut e. Amasapen in, hiche ho chu kahin seidoh masa hin tin, chanu vangthumpina dinga maicham semna phat te ho hi, anaote a pet in kana bol uvin. Amasan Lamphel a anaopa ani channa Minthanga kana pen uvin, Lamphel Baptist Church a hovin a phatichan kana bol uvin, api apu te ho jong adam jong um nalai uvin, ahung che uvin. Ahin hiche muna tukum, hiche muna kibol hi, hiche muna um sopi le nao hi ahung nam diu ham, nam lou diu ham, aum dingin jong katahsan e. Ahivangin, tuni in abana, anaote ho chu aban ban in ahung kibol in, Lamkotong a jong Lamphel a kachai tauvin, tua naopa Lenpen pa, Paominlen, le Gosong pa hi, ama le Lily hi Lamphel a, kana go, Lamphel ko, New Lomblen, ABC Center Church a, nungtah in, phat ana kimangin, sopi le nao tampi toh, ana kibol in, anung ta le. Ahin, hiche ho jouse chu tuni in kikou kha tapon tin, tuna hiche muna um themkhat le, ahung gamkon te ho, phabepna hung doh ho hijong, lolhing kakisa mama uvin kakipah lheh jeng. Adeh in tuchunga hiche a kin a bol a kahin bol nau alom, kahin bol lona pen u hi, kachanu aneo pen nu anaonu Lamkotong tua hiche ban. Hung doh an taro Lamkotong le Lily ni na ni. Lungset tah in. Amani hi kachanu la aneo pen ahin, a unu, amani hi by chance a, naote school kai lou kah na, ilanga, akichen lou kah, pera, inu pha pha. Inu na jong keini kache hon a, kachanu umna muna chu, inu na kabol. Ahita chu, kana bol uva, ana khosa kahiuvin, tuchung hi, akum 10 lang lim na hitan tin, hung doh hon lou, tuchunga chate, pasal khat le numei ni. Nang len, pa dio koi. Mi, atan, ana te ni, ode sana. Amaho tu ni, katu ho tu ma hi. Bin amaho ta ta ni. Amaho um pet pet a hi. Anu le no. Mary ama hi. Akin anu imacha kibol pi lou lai hi in. Numei sa tha kibol lou lai na. Thilken imacha kibol lou lai ta hi. Ana ki khongai sot den ahi in, amani hung pet pet a ta kin na hung a, tua hung te ni, ka upa pang, chapa, Wai le monu, Nemboi, apen na jana ti ho hi, hung kihei chu a, hung kibol doh ahi ti hi amani chunga jong kipa thu kahin doh in, chate tute ho chunga. Nang kibol ho jouse koma kipa thu kahin doh in, kipa maicham ti, kanu Mary, kachan chunga Pathen in hitabang, gol le dai phalou jong eipe lou u, hun le phat hitabang in kinoh henlang hijongle, ikikhop thei uva, ikilhahsah thei talou in, Pathen koma amen in kipa thu kadoh in, hichu sanga chu kin ka nu ana, kabolna, eiho hi, kanu le kapa in, ani le hi, tia sin kahi le. Kipa bai ta ka le, kipa hi, kipa no ka no ani. Ka ken pi ding kipa khat hi no pin ka tin. Kali le anaonu Chongboi in, a unu jana ana, ahin pi hin. Ama ko sa pi le. Kin ka no pi ni ta. Kai, masang ani nei wa, ani nei na ite wa hita in, ka koi koi a tu na hi a unu ko. Ama um ka ka ni na hung ko to. Ka o ko sa ja pa ni na. A unu a lutna. Chongboi na unu, anu unu a lutna e. One, two, three. Serial by serial. Seniority. Seniority with serial. Yang Lunglen. Second, Yang Khaivunsang. Wait, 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 Yang Lunglen. Wait, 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 wait. Yang Lunglen. Even tua kei phat hi, hiva kigol kha si. Atute ho hi kin taona kaman chu, hiche hi kei ngaichat ahi. Hiche taona iman masang uvin, seinom chu, ajon, Thangboi in welcome speech ajat aseitan, kachapa ahin, ahivang Pungdol a chu ka upa ahi e. Kutinthang. Chule now, program hung kigong hi, ajon anun introduction tabang aseitan. Keiho program in ma kana nei pouvin. Ahivangin, chanu ni, chapa ni kanei hon a chun, aneopen nu Lamvuchong hi, Delhi a, Safdarjung Hospital a, nurse na atongin ahile. Ajipa jong Delhi a cheng uva, Jeremy hi, apa hi tamtah hi hetlou ding u hin, haosapu na hen, chua naopa haosa jong hen, Oljang chapa Jeremy, Oljang chapa tahpen toh, kachanu aneopen kicheng ahi e. Tichun amaho ahung doh jeh chun, by chance, na, phat kitup na chun, A u nu hi satha lou lai hi chun. Chongboi aneo pen ahung doh hi chun satha program kan gong ta hi i kikhop khom u ahi. Hiche chu introduction chu banga kasei in u le nao, phone a kikou kha ngai tan mobile phone aman tamtam i man uva kikou khom u hi. Kipah lheh jengin kakou ho jouse ahung in. Achung chun in Khovang haosapu jong kamu jep toh kilouvin. Khovang haosapu, please, hilanga nahung tou ding ham. Khovang haosapu pa ho hi. Kipah lheh jengin. Haosa ni i um u hin. Ponlen pa jong damna lai le kakou dingin. Ani thidoh ta. Apa ko, kamo kasa lheh jengin. Khovang pa jong hiche in kasa lai uva, i hung lenpi u. Ponlen haosapa jong hiche in kasa lai tauva, i hung sei khat u. Hilanga nang nachen le phatante ati chu. Hao na. Hao kai na tu na. Ponlen haosapa chu hao kai a. Hilanga nang nahung chen le, apha e, phatante ati ti be ti nang. Damna lai hen lang kidong le, kati le. Thidoh tai na, pa ho. Nachangse a nang ta tu. Sulu haosapa u mi le nachangse a ding nai ta. Kakipah e, nahung um ahin, kakipah lheh jengin. Tua hin ken thu tampi kasei nom tapon. Chapa ni, chanu ni kanei lah ahin, anaopa hi akikou doh jou pon, Bangalore a, aji cha toh aum tan, akikou doh jou pon. Ahinla, achate, katute, photo, hiti teni hi. Honglun Minthang chate ni ahi, pasal chi chi ahi, numei jao lou ahi. Pasal chi chi hi, Bangalore a, Honglun Minthang chate hi, abon uva thu kakiti uvin, nahung lou jongle, taona kalhutpi diu ahi, ta knowledge nasuh kei ahi ta e. Hichea chu tu hi kei phat ahin, katute taona kaman ding phat ahin, ajole, thilpeh phat jong um nalai ding hiche chu ka cover lou ding ahi ken. Thilhing le ani hung kivaipoh tante. Tuhin ken kabol nom pen chu katute taona kamanpi ding ahin, cha don lai tah uva hin, chomkhat hi. Amaho cha don, amaho cha don jou kahin hin a, ken phat chomkhat hin kilah nalai nge. Tu le bete ho, tompan na jalin. Chule, idea exchange kibolna chun. Idea exchange kibolna chun. Gu le mei lai ahi jeh chun hilai garage hi kikhopna inei diu ahi. Ti, ahi tun gu ju jongle akiboi tapoi na. Gu ju jongle akiboi tapoi. Jan hi Manager te a, igal a Manager School te, chanu khat lhahna chun boi, asuboi uve. Hiche chu, keiho hin chihna kanei uva. Gu khohsah lou ding ti hi kagel u ahitai. Hichun, jan hi Manager te school a chanu lhahna houlim khat kangai chu. Jan hi Manager School te chanu khat, chanu lhahna houlim khat kajah chu. Tuni hi keiho leitol let ni ahi ati. Na, tuni hi keiho leitol let ni ahi ati. Hiche banga chu tuni tarik 10, January tarik 15, 2022, Saturday hi keima leitol let ni ahi. Pathen kathangvahna ahi. Tua hi ken taona kamanpi ding ahin. Taona kamanpi masanga chu ka Bible chang hi kan simdoh ding ahi. Isaiah 46:4 chu hoilang ka kigei ta. Ko ngai ta. Oh, Bible kan sim ding chu, oh. I will read out the Bible verse. Read. Ai chu hitante chu hu sim ve taute na. Natehse geiyin jong keima hi ama chu kahi jingin. Nasamkan geiya jong keiman kapoh ding nahi. Isaiah 46:4. Isaiah 46:4. Hia hi kei jong tehse kahi tan, kasam akang tan. Hiche nasamkan chan uva, natehse chan uva, nahin ding u, nahin ding u, nadam ding u, tia ken taona kaman. Kei tehse kahi tan, kasam jong akang tan, kei phat chan geiya hi nadam ding u. Kei sanga jong nakum u tam cheh ding, nadam ding u. Na mun chu, na he na chu mun chu na. Hiche hi chanu Mary le Jamkholun achaneo pen hon hi kei min pulsa len ho khu kasah lhon hi. Api toh hi na. Hiche khu Phaigun sang len ho khu, len ho khu kei min ala hi. Hichun ken eiho jouse thakhel a taona kanei ding ahin, mipi hon jong lungthim a tute, apupan atute maicham abolna taona amanpi hi nei hetpi jing diu kadei in, taona jong nin kithopi diu, apupa taona athei bon ta Pathen koma nei support diu kadei in. Nung ding ding a. Ding ding a. Ai chin. Missing soh kai u hitiuvin. Missing soh kai. Pakai, Pakai ti u tong. Missing soh kai u tin ibonchauvin ken taona kaman ding e. Hallelujah, loupi le janeina ding hing jing ka Pau. Ka kipah uve Pakai Pathen, nangma keima hinkho nahe in. Jinei chanei thei in ka um in, sun le pah nei thei a ka um, ka kipah in, na koma thangvahna ka pe in. Tuni hin hiche ka tu ka chate maicham semna dingin program api toh kan gong in, chapa Paominlen le ajinu Ngaineiling. Hiche program hi lolhing thei a um jeh in jong na koma kipa thu ka lhun ahi. Hiche maicham phunga chanu Mary atahpen nu sathapi na kin a, chule ka tute maicham semna a tum le taona ka neina dinga eihung lhahpi. Ona hi jong le ka kihoupi uva, ka kou u le nao tampi ahung in ka kipah lheh in, amaho jong phatthei boh un lang, hiche ka kikhopna jong phatthei nei bohpi un lang, kei jong damna neipen, api jong damna pen, ka tute Mary Palen Minthang Chongboi jong da phatthei na boh a, Letkai ahin, Janglunglen ahin, Phaiunsang ahin, Letgousong ahin, Lunjai ahin, Letmonchung ahin, Lethaokhop ahin, chule insunga tunu aneipi ni aumin, Lhingdeikim, Lhingdeini, Jeremy le Chongboi chanu Tuina Peng hijongle tuni hin ka anga dilsun ma, na maicham pung belin ka ding khom tin ka kipah e Pakai. Loupi le janeina nanga heng hen, ka tute jong keima banga tehse chan geiya, samkang chan geiya, nangma nahin chinna, umna mun chom chom hijongle, nangma navenbitna, tahi, api apu, thum le taona hi nei molsopi uva, chule, akikhom, u le nao, haosa upate ho, thum le taona hi nei sangpi uva, amaho chengcha hi, damsel a mu a, tuna hiche on muna umlou, chapa Minthang le, Thonglun Minthang le, Hoineichong jong Bangalore umna, tuni tah hin, thum le taona ka nei e ti amahon ahet u ahin, phatthei boh jing dingin ka taovin ahi. Mary Pauline Minthang Chongboi ahin, ajite ahin, Jamkholun ahin, Ngaineiling ahin, Hoineichong ahin, Pakai Jeremy ahin. Amaho jong damsah, insung cheh uva phatthei boh jing ding jong ka tum e, ka taona sang. Hallelujah, na min theng loupi uva choi min lang. Ka thumna phatthei ka tu ka chate ho, theipha banpha hin sun. Phung luto a hung pan thei sun dingin, na phatthei bohna ngaichan huhhingpu, ka Pakaiyu Jesu Christa mina ka taona nei sanpin. Amen. Take your seat, take your seat. Yang, take your seat. Abana, Tinkhuchin. Kai le le vo ma hi hero ai kai. Heo Tinkhuchin. Ang le hung ei langa. Aloinu, Heo Tinkhuchin. U Neikhochong. Neikhochong. U Neikhochong le achapa Jaminthang. U Neikhochong. Achapa Jaminthang ma pu dong ma. Jaminthang. Anu Choisa. Okay. Abana U Chinhing. Jaminthang a ding hin. Abana U Chinhing. U Chinhing le aloipa Dozalet. Umlou ham? Dozalet na. U Chinhing le. Ka ko te na dunga, na va sel dia ka ti ve le. Hoi, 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 hin ding hon nu. Hung kikou le hi. U Lun a sopi mina hung kikou hi na. Lim, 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 lim. U Khailen, U Khaiminlen le aloinu Chinthulhing. Au, sanga to lut ba, sanga to lut. Le aloinu Chinthulhing. Ama mina e. Abana hi. Lim kilabo, lim kilabo. Atu tu ba ki ori ye. Apet pet nai Bangalore lung i choi lim ho e. Lim, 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 kila vo. Apet pet nai Bangalore lung a e, ti lim ho e. Lim ho pa. Monu, monu. Okay, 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 okay. Ama hi local pastor a kanei u ahi, kanei sunsun u kan po lou ahi. Ata. Kipa me, abana, U Henjang. Henjang. Lamphel, Henjang Lamphel. Henjang Lamphel. Nai chu ken du, ken ken du. Nupi koma ka to te chu ta. Lim kilabo, lim kilabo. Nupi koma ka to vin. Alim hi noise hita o. Chapa tamtah eineipi u chu. Lim kilabo, lim kilabo. Phone a phone tho cha om jong bu hon jong. Nana kipana pai thai lou ga ding ta e. Apa vin bong a vo ding chu e. Tua hi. Hem Putin Thang ahi ma hi. Onsei cottage ahi. Onsei cottage a, on a on dim si. Labo. Senthum kong vong pu, na kong vong hu na kikoi ham. Kongbo hi, Kongbo toh kilou nam, dong sa. Kongbo toh kilou nam. Kongbo soh thah te dan ham. Songnung, i khatol sung uva, Pathen in eipeh u pu le pa chondan, custom, ya, chanu, Mary, in lutna le, tute ho, maicham sempina gin, hitobang gin loupi tah, mangthei a, damna hinkho pha, phat pha, nikho pha, eimusah upa Pathen kathangvah masan e. Ani chanin, tuna, kin bolpite, Lelen, te nupa le nu le pa, insung mite ho. Le tunia, kin lutna hung, chule naopu a hung, chate ni, Lamlhun, Lulun le Mary, chule tute niu, chule amaho kin a ngailut kouna changa hiche kin a hung ho jouse, nabonchauvin i Pakaiyu Jesu Christa min kangailut nau le kaja nau, khothalheng in kahin pe e. Kakipah lheh jengin, an neipa Ulen koma hi kajolpa jong ahin. Langa khun ajolpa khat aumin, ama jong let hina jal a hi jol jol kakiti. Amani in, inneite in, kana nikhat in ka in a hungin cha kadon khom kakitoh nan. Tuna kin kanei ding nahung ding ahin, nasatah a pachatna neihin pe ding ahi, atin. Pachatna kape ding hoitah a nangin pon neisilpi ding ahi kati. Hi ken kakisei doh ahi bou e. Aman la kasei bou mangin pon loupi tah, nam pon khat, Saikikhup haosa pon mong mong asen khat eisilpi tan, akin a kabol doh tan. Ken iti kasei phat ham kati kakingaito. Hiai, sei phatna thu kahin sei ding ahi. Kipa um lheh jengin, tuni in atahbeh ngun in, i gam u Khuilun, ima nat le sep ipi ipi, i gamtin gamvai thusoh lasoh i ban a ahile, tuna hiche Rose tenin naopuina le inlutna ahung nei hon hi Pathen phattheibohna loupi tah ichan u ahi. Amaho dam u jongle, insung hitobang bol thei um jongle, khosunga thunah bou tangka lama um kha hen lang le, tuni hitobang kin jong ibol lou diu ahi. Pathen lungsetna in khomite jong eiop khum uva, insung mite jong eiop khum uva, tuna tute chate ho kin lutna le hitobanga naopuina kin maicham seipeh nau dinga loupina Pathen avel vel in kapen ahi. Insung mite chunga jong Pakai min kipa thu kaseiyin, lomtah a chanu tute ho maicham asempeh nau, chule ngailutna thilpeh kilomtah a custom dungjuiya abol ho, hou lamdol a, tahsanna lamdol a hihen lang, custom dungjuiya hijongle, kilomtah a ahung vaikon tute chate, hitobang kin loupi tah, kilomtah a gajui thei tah a abolpeh nau chunga, Lelen nu le pa le Lelen te nupa ho, insung mite chunga, kei akho haosa hina in kipa thu kaseiyin, amaho jal in Pathen kathangvah e. Kin kibol jongle, lunghimo tah a, kipah lou tah a kin bol loi um kit ahi. Kin a kibol toh thua kin bol loi um kit ahi. Kiseiset toh thua kin bol loi um kit ahi. Hia chu, chuho chu kin hijongle, chuho tobang chu Pathen thangvahna thei hilou kin ho chu nom lou ahi na. Tuna hi kipah tah a insung mite jong, gamkon te jong kipah tah a hung uva, insung mite ho jong kipah tah a ilem uva, khosunga hitobanga hou lamkai ho, head deacon pu lamkaina maicham isem uva, hitobanga hi, tuna conductor pa jong hi, mo conductor chu hilou ahi. BA secretary pu ahin, akhoh le naleusah thei nalai. Hia chu amani haosa lama jong, hou lama jong, thupi tah cheh masanga amani lamkaina hitobang kin ibol lou jong hi, ivangphat apha in, Pathen thangvah in um hen lang. Chulai a Lelen te ahung chen u hi, atahbeh ngun in toh le tah, toh jong ahipon. Tah tah sei dinga chu, kisonpi um tah, kithangatpi um tah in kalan ahi. Ajeh chu in jong, mo in maimai asah ahipon. Anukhah lama, acheng nukhah lama ahung pan vang uvin, in loupi tah, khosunga, tuni chan geiya kahin hoipen in loupi tah asah uvin. Ahin sah sehseh u jong hin, khosunga ngailut nau, khosunga kibulphu nau, apodoh uvin. Mo chen chen a lhambu tobanga asa jong ahipouvin. Hitobang Covid hahsat laitah a, chet khat jong, cement bag khat jong, tila 400 langa kipe chu, 1000 chung langa kipe laitah a. Hitobang chu, Covid thu umlou, bon thu umlou va. Ner cement kitilou, chek kitilou, thi kitilou. Alhoh uva tabanga chu loupi tah a. Thunung bon umlou tia. Bon um le, ipi um le, ti umlou hela. Hitabanga chu, hichu ho jouse na samo tah a. Gunchu tah in loupi tah a ahin sahdoh uva. Hitabanga in sehseh jong hin. Kho hi achoi hoi. Kipa um kasan. Amaho jeh a veve din Pathen kathangvah e. Hijeh chun, khomite jong kakithangatpi lheh jeng uvin. Amaho hung chen hi, lum kasa lheh jeng uvin. In loupi tah asah uva. Asunga hi um behseh ji lou hi. Hiche va hi, akabol lheh jeng e. Hijeh chun, in asah u hi, a-ong be la kajouse alo lou va le ken kana lo de. Atu jan, jan pha lang, insung miten. Hitabanga in loupi tah asah u chu kilhon in kilom tah. Bit kei cha hung lo diu jong hi, Pakai mina katem nau hi. Phai sung nau, nai cha hin. Phai a natong ho jong college kai ho jong va kona kile jiu hin na. Kile na pha thei hin. Ahin thei a le insung mite ho le Lente nupa ho jong. Amaho umlou in, anu le apa jong mi, ahen ahi tah jeh a amani sehseh khosa jou lou. Oimo thei ahipon. Hijeh chun hung kihouto hen lang phatechan kilom tah a. Ihung loupi diuvin tuni amaho kin ahite. Kilhonna temna kahin nei e. Kei mi veise kahin buhse khose kanei in. Tuna jong hi hung lou ding tam kati le. Ponsan isilpi diu kana hesa ahi a chu kahung e. Kana seisa ahi a chu. Ponsan lona kahung e. Ai, nu sen ding dola kichen ta nei ma ve. Kana hon ve. Ngailutna jal a. Kei jong kahung e, ama jong ngailutna jal a. Haosa ti a tah ding mun a chu. I haosa ti mi mo le bu jong le, khanphu he uva, Pathen he uva. Ka haosa ti a, jabon a, ngailutna nei tah a, ponsan eisilpi ho jong in a. Kipa um tah kasa e. Achung uva, atum dan kipa thu kasei kei e. Hejang, Onjang, naote ni ho hi. Tun chapa ni eihet talou ding ahi. Olom lena nachen val va chu. Kei jong olom lena kaum ahi. Nia, naphat lai hin. Nanu napa hung thei le. Nom di hem a, mun chu ma natoh hi a hung thei lou hi na. Ai pi jong nanaote ho chate ho lou. Ahung song song ding kipa um kasan. Lungmon um kasan thei ding e. Hijeh chun, in nei teni, Lele nu le pa hi, atahbeh ngon a chu tonna thu hilouvin, khankho hilhon in, Pathen angaisah lhon in, cha, idon jongle, taona mana, ama ina che jongle, taona mana, taona lama nasatah a kipe mi ahi. Lhonin, chule, pension hi lhon vanga, service kigel a, pension hi lhonin. A pension hon sese jong hi. Aneh jo hon lou ni hi. Kholum amin, kipa amin. Ahin che nung jong aden in. Hia chu, tunia hitabang kin nabol nau hin. Kei jong, khosunga mopo khat hin kakipapi uve. Abolpi te jong kakipapi, ahung gamkon pute chate jong kakipapi uve. Pathen in apute jong phatthei boh hen lang, ahung gamkon pute jong Pathen in phatthei boh hen lang, tunung tuma jong le, nupa pipu, tucha hina a, bol ding toh ding, pu le pi hina a, tute chunga bol ding toh ding, umna la ho jong, lolhing tah a, bol thei dingin, Pathen in phatthei boh cheh tahen ti chu, kathuchaina hitante, seikhel Pakai minin nei kathum e. Apa umlou phat na hi, ama nahung teitei ding e, kati. Apa u. Hiche laiya hi hung lhungsa ahi, apa u dam laiya. Lenhao Khup hi, Khup kiti hi ken masang kana hethem poi. Kana hethem phat na chu Lenhao Khup. Anu le apan, kachanu Mary le pa Helun in, min nakisem hon ding ahi, tila api toh hin. Lenhao Khup. Khup, Khup bou hilou a na. I Khup bou hilou a, Khup. Thilou se Khup. Sil kel jong la alen Khup. Akel Khup. Ajo. Aha. Tina ahin. Let chu ken i custom lou a chu sei khu let. Let na kipan te le Lenhao Khup. Hi ahi e. Kapa le kanu hi mi tamtah kigim lou a, agim lou. Meithai a chalhai jong kani tin amani hin. Kima damsel a, mo jong, ta jong kachucha. Akisinsah uva, tuna kanao Mary jong. Thathei a Pathen in damna pha, achi hana hi tabang. Golvah neocha hi jong le mi hon. Kagel le, kakipah. Hijeh chun kei jong hi, nu, kati chang hi het lou diu ahi e. Abul langa, in bul khat kading u ahi. Kapa hin, kapa jang, kapa hin, kanu le kapa hin, ka u ahi. Kei hin mi cheh cheh kanu. Thavai gam a kana chen uva. Amaho. Kapa jang kapa hin, nu jang na pang ta. Kapa se hi ahile, lekha sim nalai, ka un lekha sim. Kei hi kanu le kapa toh. Amaho lekha simna ding kaneh, kachah ding lou lou a pang, vei khat le thing kithal, vei khat le thing kipo. Khavei le, chang kisu. I khang a mil jong kimu khalou. Chang su di ba an kivah na khang kani. Tun Pathen lungsetna jal in, kapa jong pasal ama seh ahi in. Tun ni le thum hung phatthei tauve. Kei penpi pa jong hi, kei chunga pa jong hi, problem thum hung jong hi, um le pa jong hi, um kithil ta. Hi da ta. Aman jong pasal ni da. Kei hi ka le lam ka lang hi jang ka cheng. Kachate hi, pasal gup le numei ni kanei. Pasal gup la chu ni nei da ha, tun diam. Pasal li toh numei ni kanei. Hiche hi kapa ni hi, an chu nan si chu kagel le hi. Boi lang boi lou lang kache le hi, kati kei chu, matun an ni ho kahi. Kapa jong damlou ma chu, kei jong dam lang hung lang pha ding ja, tin nang na damlou tin nang dam, kati ka da la. Ta chu kahung le, hichu ahi, itam hi min. Keiho lam kalang hui le tuna hi nu lam ho te hon jong, thil pha ka jong kachoh lou thei. Eitobang neilou in, ichanu khat ni lha jong le, nu lam sese na dong khom le. Avet hoi dong khat na kila, akila, ape pen na thil na kiti. Ni chu va tun. Pen phat pha eipeh uva, i Pathen u thangvah in um hen lang. Tuni hin, i phat hi neo khat ana sesao thim ta in. Ei phat hi ahile, thusei ding nahi pon, taona mang ding nahi ti loi jong aum ta in. A ipi hile taona iman na diuva, athu jong chu themkhat beh gasei u hitin. La jong chu isah diu aum in, conductor pun hin sei bangin. La chu kei seh seh in kasah ding hilouvin, ibonchauvin isah khom ding hitin. Thu chomkhat sei u hitin, isei jou teng ule la chu ibonchauvin dinmun in sa khom u hitin. Taona jong chu kei seh seh in tao louvin, ibonchauvin tao u hitin, achaina pa chu ken hin la in katin, hiti chun keima kichai ding ahi. Kakipah in tuni hin, la in neipa, hepa in ahin sei ta. Khosunga kinei ahin, ahinla. Tuni a chanu in lutna, hitabanga in kibol hi. Hiche lai kho a chenna kinei doh ahilou jeh in keihon jong khosung mi ahi, ti tah tah in jong kana het lou khat ahi. Hijongle achesa chu chesa in um hen lang tunin. Hitabang kin loupi tah te ho, kin neipa a kona kei jong hitabang phat mun eihin chansah jeh in insung mite ho chunga kipa thu kahin sei hen lang. Hiche lai hin program hung kipe dungjuiyin, amama chan ahung kihom in, tu Pute taopehna chu ahile, insunga inneipa pupa in aneipeh tan. Chule, lai hin athupi in jong banner jong hoitah in ahung kitan, banner a jong ahin simdoh tan. Hiche ho chu hin simda tang katin, tuni hin chanu a dinga Pathen thu chomkhat iga simdoh nom u. Hin simdoh ing katin, Ruth na kona tuni hi chomcha iga houlim diuvin idei uvin. Ruth bung 1-na thu hi hin simdoh ing katin, athupi atamjo isei ding u ahi. Chang 16-na, 18 chan gei hin simdoh ing kati. Ahinla Ruth chun aseiyin, nangma dalha in, dalha din neisol kit tan lang. Nanung kahin juina jong hin, kinungle din neisol hih peh in. Ijeh inem itile nangma chena chana kache ding, najan gigena a kage ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina a kathi a, nakivui vuina a eikivui ding ahi. Thinan eikan lhon ding hitin jongle, Pakaiyin kasei bang hin eibolpeh henlang aval cheh in jong eibolpeh jo hen atitai. Ruth chu ama toh kilhon teitei dia pangdet ahitai ti Naomi in amudoh phat in ima aseibe tapoi. Pathen in athu isimdoh u athah tah in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u henlang. Hiche laiya neokhat iga lahdoh nom u chu tuni hin Ruth thusim hi ivet ngai le, Ruth na kona hi ivet le, Christian hinkho ahilouleh chondan, chule apandetna kicheh tah in akimu u ahi. Ruth hinkho a background ivet na hile Moab mi Pathen helou, Pathen tah neilou mite ahi. Hijongle ama hung kikhel a, ahung panna pa chu tuni a hi neokhat ama dinmun a kona iga lahdoh nom u ahi. I Bible chang simnauva kona Ruth dinmun atehpi dalha louhel dinga ahung kitepna imu u ahi. Hijeh chun point ga lahdoh thei dinga chu, nache chena a kache ding, khatna a, anina a, nagigena a kage ding, namite chu kamite hiding. Hiche a apanlahna pa hi tuni a insunga ilahdoh nu, Nu Mary in jong achesa tampi ahinkho insunga ana mang hita jongle, iga deisah nau, iga seinom u chu ahile, insung mi adalhah ho sanga amajonna insung mite chu ama mi ahin. Chule ima jousea ahinkho nungkeiya pa apandetna ding jong ahi ati hi. Ruth na kona ama jong akihilna dinga a point neocha cha iga lahdoh u ahi. Ruth kikhelna ahilouleh ajinei jouva akikhelna, ama hinkho a iga vet le Pathen helou, Pathen neilou ahi. Ahinla Moab mi Pathen neilou chun Bethlehem mi ahung kichenpi a kona Bethlehem te Pathen, Israel Pathen tah chu ahin houin Pathen ahin neiyin. Pathen khat jong ahi, ahin neiyin, ahinkho ahung kikhelin. Pathen aneina sehseh hilouvin hichea amajonna insung mite a apandetna pa chu, hiche lai chu kaga deisah mama in. Ahin ama dinga tahsa lamdol tah chu kingaina ding, kinepna ding beihel nung hijongle, Pathen a kisunna nei puma pan ahin lahna chu hoi kasa in. Ajite hon ana thisan uva ama dinga tahsa lamdol a chu kinepna ding beihel tabang ahitai. Hijongle atahsanna pa chun, hiche kajui a katahsan ahile Pathen in phatthei eiboh ding ahi ti lunggel toh atahsanna pa chu tuni hin kaga deisah mama in. Insunga kijinei doh hon jong, imajonna insung mite akimanchah dan, ahinkho, anitin hinkho kimanchahna ima jouse chu ijoppi a, hiche chu eihon jong, eihon kiti le adeh in tunia ilhahdoh nu ti mai ute, Nu Mary in jong achesa hinkho a ana panna ho jouse chunga tunia patna hi nasatcheh a, pontho tah a pan ahin lah ding hi ideisah mama u iga sei u ahin. Pathen neilou hijongle Pathen ahin mu a patna a insunga a Pathen u, Pathen neilou nu chun a Pathen nei, atehpi Naomi le insung mite, hiche a chu a Pathen u chu ka Pathen hiding, nanghon nahou le kahou ding, nanghon nabol bol u chu kabol ding, nathi thinauva kathi ding, akitepna chu nasa lheh jeng in ahi. Hichan geiya ahin pan jou a patna hi akhonunga Pathen in phatthei ahin bohna nasatah a kimu in. Ama a kona Jesu Christa hung penna, ama phunggui a kona jong hung kisimdoh thei ahi ti hi ihetsa sau hijongle neokhat ama a kona phatthei hung dohna chu kaga seinom ahin. Hichan geiya dinga iga deisah u chu tunia iga doh nu, Nu Mary in jong amajonna insunga hi itahna neitah le aman jong ngailutna neitah a amajonna insung lunggel ngaitona ima jouse hi aman jong abul hin pana chuteng le tahsanna Pathen geldoh puma amajonna insunga Pathen phattheina tamtah toh tunia cha le nao tute ho insunga inei pan phatthei aboh banga chu insung hi ama vanga phatthei hung changa Pathen loupina hung kiphonna insung hi teitei dingin tunia Ruth dinmun iga sim bang uva Ruth in ama a kona phattheina hung kisima eiho jouse a dinga jong vannoi mi pumpi a dinga phattheina minu ahi banga chu ama jong phattheina ama a kona hi insung mite amajonna insung mite hihen lang chuteng le ama mu ho jouse in Pathen hoina le Pathen phatna asimdoh theina diuvin hiche lai thu Ruth bung 1-na chang 16 ma patna 18 chan gei iga simnauva ilahdoh nau chule Ruth thu iga seinauva kona adeh in tunin Nu Mary chunga Pathen in phatthei hin boh hen lang. Chuteng le ama kona Pathen loupi hung kisimna dingin jong Pathen in avel in ale tamin jong phatthei hin boh tahen ti chu chomcha iga seidoh nom u hihen lang. Pathen vahchoina la isah diu iti chu. Ila not nua chun um hile akilom in Jesu min kivop jing in lang ti chun hile akilom in. Hiche hi kei seh seh in kasah ding hilouvin phone.